Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ Сергей Меняйлойы равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕй. Дзӕуджыхъӕуы кадджын хуызы ацыд инаугураци. Регионалон ӕхсӕнадон палатӕйы бындурыл кусы ӕвзӕрстытӕм цӕстдарӕн штаб. Йӕ минӕвӕрттӕ лӕмбынӕг кӕсынц ӕвзарӕн кампанийы алы къӕпхӕнмӕ дӕр. Ӕвзӕрстыты бацархайдта Мӕхъиты Алинӕ дӕр. Чызгыл ӕрӕджы сӕххӕст 18 азы. Хъӕлӕс кӕны иумӕйаг бонмӕ йӕхи бацӕттӕ кодта. Цӕгат Ирыстоны парламент республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй равзӕрста Сергей Меняйлойы. Йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыдысты фӕндзай авд депутаты. Сергей Меняйло йӕ раныхасы куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ сбӕлвырд кодта, фыццаджыдӕр бакусын кӕуыл хъӕуы, уыцы фарстатӕ. Бӕлвырдгонд ӕрцыдысты экономикон ӕмӕ социалон къабӕзты хорз ӕмвӕзад кӕмӕн ис, стӕй йӕ архайд зӕрдӕхсаинаг кӕмӕн у, уыдон. Сӕйрагдӕр фарстатӕй иу республикӕйы кӕй нӕй разамынды иумӕйаг фӕтк, куыд ӕппӕт регионӕн, афтӕ хицӕн къабӕзтӕн дӕр, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, промышленнон ӕмӕ аграрон комплекстӕ, туризм, транспортон лӕггӕдтӕ, арӕзтад ӕмӕ фӕзуӕттӕ нывыл кӕныны хъуыддаг. В нашей республике живут талантливые и трудолюбивые люди. В каждой отрасли есть, безусловно, достижения и показатели, которыми мы вправе гордиться. Уверен, что при наличии продуманных программ развития, их последовательной и системной реализации мы сможем обеспечить выход республики на качественно иной уровень жизни наших жителей. Дарддӕр ацыд инаугурацийы кадджын мадзал. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ард бахордта Уӕрӕсеимӕ Цӕгат Ирыстоны Конституцитыл къух ӕрӕвӕргӕйӕ. Перед лицом президента Российской Федерации и парламента Республики Северная Осетия Алания обязуюсь соблюдать Конституцию Российской Федерации, Конституцию Республики Северная Осетия Алания, уважать и защищать права и свободы человека и гражданина, укреплять государственность и верно служить народу Республики Северная Осетия Алания. Сергей Меняйлойӕн паддзахадон политикӕйы размӕ йӕ куыст баст уыд гӕрзифтонг тыхтимӕ. Йӕ куыстадон фӕндаджы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сергей Меняйло райгуырд Алагиры, Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы. 1983 азы каст фӕци Хъаспийаг уӕлдӕр ӕфсӕддон денджызон училище. 1983-ӕй 1992 ӕзты уыд Цӕгатаг флоты службӕгӕнӕг, куыста бӕрнон бынӕтты. 1995 азы каст фӕци Кузнецовы номыл ӕфсӕддон денджызон академи. 1995-ӕй 2002 ӕзты службӕ цыд Хъаспийы флотилийы. Уыд бригадӕйы штабы разамонӕг, Дагестаны ӕмӕ Астраханы областы бригадӕты командыгӕнӕг. Архайдта контртеррористон операциты. 2004 азы каст фӕци Уӕрӕсейы Федерацийы гӕрзифтонг тыхты генералон штабы ӕфсӕддон академи. 2004-ӕй 2009 азты уыд штабы разамонӕг ӕмӕ Новороссийскы ӕфсӕддон-денджызон базӕйы командыгӕнӕг. 2008 азы августы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ куы ныббырста, уӕд Сергей Меняйло разамынд лӕвӕрдта Сау денджызы флоты ӕфсӕддон-денджызон тыхтӕн. 2009-ӕй 2012 азты уыд Уӕрӕсейы Федерацийы Сау денджызы флоты командыгӕнӕджы хӕдивӕг. 2014 азы архайдта Хъырымы хӕдбардзинадыл тохгӕнджытимӕ. Ӕрдӕгсакъадах ӕмӕ Севастополь Уӕрӕсеимӕ куы баиу сты, уӕд сси Крымские морские порты куыстуаты разамонӕг. Цыппӕрдӕсӕм апрелы 2014 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста указ Сергей Меняйлойы Севастополы губернаторы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй сӕвӕрын. Уыцы аз фарӕстӕм октябры Сергей Меняйло райдыдта Севастополы губернаторы хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Дыууынӕстӕм июлы 2016 азы президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ сси Сыбыры федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвар. Уыцы азӕй 12 августӕй у Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы уӕнг, у президенты цур паддзахады стратегион райрӕзт ӕмӕ нацпроектты фӕдыл советы архайӕг. Апрелы 2025 азы нысангонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй. Сергей Меняйло у вице-адмирал ӕмӕ хӕстон цауты архайӕг. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ хорзӕхгонд ӕрцыд ордентӕй ӕмӕ майдантӕй. Сӕрмагонд сгуыхтдзинӕдты фӕдыл хорзӕхгонд у номылдаргӕ хӕцӕнгарзӕй. Сергей Меняйлойӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Фидарӕй йӕ уырны Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг дыууӕ республикӕйы ахастдзинӕдтӕ кӕй фӕхъӕддыхдӕр кӕндзӕн, уый. Сергей Иванович алцыдӕр саразджын, цӕмӕй сахӕццӕтӕ ис дыууӕ Ирыстоны хсӕн, уыцы ахӕцтӕ уӕлдӕр кӕнӕм, ног ӕмвӕзадмӕ сӕ исӕм ӕмӕ алцыдӕр саразӕм, цӕмӕй Хуссар Иры адӕм дӕр ӕмӕ Цӕгат Иры адӕм дӕр чи исӕрома, уыдонӕн хуыздӕр уавӕртӕ уа, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр цӕуой, цӕмӕй сын фылдӕр фадӕттӕ уа кӕрӕдзийӕн лӕггад кӕнын дӕр. Сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕрыл Сергей Меняйло нымайы федералон центримӕ ӕмгуыстад. Бӕрнон кусджытимӕ фембӕлдтыты рӕстӕг фыццаджыдӕр йе ргом здахы республикӕйы социалон-экономикон рӕзты мадзӕлттӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг куы сси, уӕдӕй нырмӕ Сергей Меняйло архайы федералон центримӕ ӕмгуыст кӕнын. Регионы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл ныхас кодта Уӕрӕсейы экономикӕйы министры хӕдивӕг Сергей Назаровимӕ. Фыццаджыдӕр, республикон онкодиспансеры цалцӕгӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма саразын хъӕуы тарнизы ныхмӕ стационар сывӕллӕттӕн. Ууыл дзырдта президенты ӕххуысгӕнӕг Максим Орешкинимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕг. Сӕйрагдӕр ӕргом республикӕйы разамынд здахы Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтмӕ. Уырдӕм хауынц туризм, промышленность, хъӕууон хӕдзарад, логистикӕ ӕмӕ спорты къабӕзты райрӕзт. Сӕрмагонд программӕ цӕттӕ уыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой Беслӕны генералон пълан ӕххӕст кӕныны мадзӕлттыл. 2025 азмӕ Беслӕны фӕнд кӕнынц тагъд ӕххуысы медицинон станцӕ саразын, стадион «Пищевик» рацаразын ӕмӕ горӕты поликлиникӕ сног кӕнын. Республикӕйы промышленнон авналӕнтыл Сергей Меняйло дзырдта Денис Мантуровимӕ. Федералон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйӕн ис стыр хъомыс. Уӕрӕсейы промышленности министрад фидӕны дӕр цӕттӕ у Цӕгат Ирыстонӕн ӕххуысы къух бадӕттын. Ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы промышленнон куыстуӕттӕ индустриалон парктӕ скӕныны мадзӕлттыл дзырдтой хицӕнӕй. Денис Мантуров Сергей Меняйлойӕн радта сертификат Цӕгат Ирыстонмӕ музыкалон инструменттӕ ӕрбаласынӕн. Инвестицион ӕмӕ амалхъомады архайдыл Сергей Меняйло ӕрдзырдта стратегион хъӕппӕристы агентады разамонӕг Светлана Чупшеваимӕ. Президент Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕппӕт регионты ӕххӕст кӕнынц националон социалон хъӕппӕрисы проект. Программӕйы руаджы цӕрджытӕ нырыккон дугимӕ ӕмдзу кӕндзысты. Бизнес ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организацитӕн фылдӕр фадӕттӕ фӕзындзӕн социалон къабазы архайынмӕ. Цӕгат Ирыстон дзы бацархайдзӕн фӕлварӕны хуызы. Сергей Меняйлон баныхас кодта Светлана Чупшеваимӕ республикӕйы рӕзты моделыл иумӕ бакусыныл. Фӕзындзӕн ног компетенцитӕ ӕмӕ куысты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Сӕйрагдӕр та, йӕ фӕрцы хъуамӕ ног инвестортӕ регионмӕ ӕрбацӕуой. Сергей Меняйлойӕн уыд фембӕлд федералон къазнадоны разамонӕг Роман Артюхинимӕ. Бафыстой сӕрмагонд план Цӕгат Ирыстоны бюджет ӕмӕ муниципалон скондты бюджеттӕй нысангонд фӕрӕзтӕ къазнайы фӕсдзыдмӕ раивыны тыххӕй. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм план сахатдзӕн куысты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ бадзырдты бӕрнондзинадыл. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады реформӕгӕнӕн фонды минӕвӕрттимӕ Сергей Меняйло бафыста бадзырд. Уый фӕрцы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдонӕй бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр сӕххӕст кӕндзысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ. Цӕгат Ирыстоны йӕ кӕронмӕ сӕххӕст кӕндзысты 2025 азы 31 декабрмӕ. Брытъиаты Феликс, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныртӕккӕйы хъусынгӕнинаг Мамсыраты Таймураз нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сенаторӕй. Афтӕмӕй дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы минӕвары хӕстӕ. Сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕстӕйы ӕппӕт регионты Паддзахадон Думӕйы ӕстӕм ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны ма ӕвзарынц хъӕуты разамонджыты ӕмӕ муниципалитеттӕм депутатты. Республикӕйы кусы 335 ӕвзарӕн хайады, уыимӕ ма 10 территориалон ӕмӕ 23 рӕстӕгмӕ арӕзт хайады. Ӕртӕ боны дӕргъы дӕр кусынц райсомы 8 сахатӕй изӕры 8 сахатмӕ. Ӕххӕст дзы кӕнынц санитарон домӕнтӕ. Уавӕрмӕ кӕсынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Ӕппӕт районты дӕр архайынц ӕхсӕнадон штабтӕ. Уымӕй уӕлдай ӕппӕт ӕвзарӕн хайӕдтӕ ифтонггонд сты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Йӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Схъӕлӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы 277 ӕвзарӕн хайады. Регионы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй абон ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны фидӕн не сбӕрӕг уыдзӕн, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы сомбон дӕр. Сергей Меняйло ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы адӕм бӕлвырд разӕнгардимӕ цӕуынц хъӕлӕс кӕнынмӕ. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕ хъӕлӕстӕ радтой ӕвзарджыты 70 азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ 17 дӕсӕм хай проценты. Каждый из нас должен осознать то или осознает то, что надо исполнять свой гражданский долг и участвовать в этом мероприятии, выражая свое мнение. Пускай оно будет у каждого свое, вот, но оставаться безучастным в этом вопросе нельзя. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ӕвзарӕн хайады схъӕлӕс кодта Икъаты Русланбег. Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг ӕвзарӕн хайады къамисы уӕнгтӕн раарфӕ кодта, уый фӕстӕ йӕ бюллетень ныппӕрста хъӕлӕс кӕныны урнӕмӕ. Надо, чтобы избиратели приходили на участки, голосовали, чтобы у них было право завтра спрашивать с этих кандидатов. Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕвзӕрстыты бацархайдта Цӕгат Ирыстоны Центрон къамисы сӕрдар Боргуаты Жаннӕ. Йӕ хъӕлӕс радта Дзӕуджыхъӕуы 273 ӕвзарӕн хайады. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзӕрстыты фӕткхӕлдтытӕ нысангонд не рцыд. Я проголосовала на 273-м избирательном участке. Это моя родная школа, в ней училась я, мои дети, учатся мои внуки. На участке используется комплекс обработки избирательных бюллетеней. На участке, кроме гражданских лиц, которые проживают в границах участка, имеют право проголосовать военнослужащие, которые приписаны к определенному адресу, который входит в границы избирательного участка. На участке все средства индивидуальной защиты представлены и используются. Нарушений порядка голосования и жалоб со стороны избирателей и наблюдателей с этого участка не поступало. Мы можем отметить хорошую организацию процедуры голосования. Ӕртӕ боны дӕргъы ӕвзарӕн хайад ис ӕппӕт кандидатты минӕвӕрттӕ. Цӕстдарджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй адӕм разӕнгардӕй архайынц. Ӕвзӕрстытӕ ӕртӕ боны дӕргъы кӕй цӕуынц, уый фӕрцы схъӕлӕс кӕныны фадат фӕзынд фылдӕр цӕрджытӕн. Ӕвддӕсӕм сентябрӕй ам дӕн, ӕртӕ боны дӕр ам дӕн, райсомӕй изӕрмӕ байдайын. Мӕ ӕвзӕрстытӕ сӕуыч тынг дзӕбӕх. Иуылдӕр сты маскӕты, перчаткӕты, сӕхи хъахъхъӕнын, цӕмӕй адӕмӕй дӕр мачи фӕрынчын уа. Ручкӕтӕ дӕр алкӕмӕн хицӕнӕй дӕттӕм. Цӕгат Ирыстоны кусы ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды ӕхсӕнадон штаб. Сӕ сӕйраг хӕс у ӕвзӕрстытӕм кӕсын, стӕй бахъуаджы рӕстӕг информацион ӕмӕ барадон ӕххуыс бакӕнын. Уыимӕ ма хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бакусой закъонхӕлдтӕ куы рцӕуа, уӕд. Штабы ма кусы видеоцентр дӕр. 335 ӕвзарӕн хайады ӕхсӕнадон палатӕйы 700 цӕстдарӕджы ӕртӕ боны дӕргъы кӕсынц ӕвзӕрстыты цыдмӕ. Ацы азтӕ ма фӕзынд блогертӕ-цӕстдарджытӕ дӕр, социалон хызӕгтӕй арӕх чи пайда кӕны, ахӕм адӕм. Сӕ социалон сыфты дзурынц ӕвзарӕн кампанийы тыххӕй. Всем доброе утро, 85-й участок на связи, и у нас все та же приятная атмосфера. С 8 утра уже люди приходят и голосуют. Комиссия у нас очень активная, веселая, поэтому наш участок желает всем хорошего дня. Блогертӕн се ппӕтӕн дӕр ис бастдзинад ӕхсӕнадон штабимӕ, байгом ӕй кодтой республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы бындурыл. Штабы уӕнгтӕ сты ӕнӕкоммерцион ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, юристтӕ, медиакъабазы специалисттӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у ӕвзӕрстытӕм кӕсын, стӕй бахъуаджы рӕстӕг информацион ӕмӕ барадон ӕххуыс бакӕнын. Уыимӕ ма хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бакусой закъонхӕлдтӕ куы рцӕуа, уӕд. Уый тыххӕй та штабы ис мобилон къордтӕ. Ӕвзӕрстыты дыууӕ бонмӕ уал бакуыстой дыууӕ курдиатыл. Мы, конечно, быстро, оперативно среагировали, приехали, разъяснили. Все это, все эти два сообщения оказались фейками. Никто не влияет на волеизъявление граждан. Штабы ма кусы видеоцентр дӕр. Ам ӕвӕрд ис стыр экран. Уый руаджы ӕхсӕвӕй-бонӕй фенӕн ис алы ӕвзарӕн хайады куыст дӕр. Уавӕрмӕ цӕст дарын сӕ бон у ӕхсӕнадон штабы уӕнгтӕн, партиты минӕвӕрттӕн ӕмӕ кандидаттӕн, адӕмы бартӕ хъахъхъӕнджытӕн, стӕй дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕй аккредитаци кӕмӕн ис, уыцы журналисттӕн. Главный акцент, конечно, наших общественных наблюдателей. Уже более 2000 публикаций транслируются в прессе, по всем средствам коммуникации, что не может, естественно, не радовать. Это активность наших наблюдателей. Ӕхсӕнадон цӕстдарды центры ӕххӕстгонд цӕуынц ковиды ныхмӕ ӕппӕт домӕнтӕ. Штаб кусдзӕн, цалынмӕ ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ официалон ӕгъдауӕй нымад не рцӕуой, уӕдмӕ. Гугкаты Иринӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕвзӕрстыты схъӕлӕс кодта Цӕгат Ирыстоны зындгонд спортсментӕ дӕр. Паралимпаг хъӕзтыты чемпион Токиойы Хынцӕгты Альберт йӕ хъӕлӕс радта 233-ӕм ӕвзарӕн хайады. Каждый гражданин нашей республики, да не только нашей республики, а по всей России, как бы их выбор, он очень важен для нашей республики, для нашей России. Я думаю, наш выбор очень много значит для них. Надо выбирать, ну, чтобы достойные люди как бы управляли нашей страной и республикой. Йӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ ӕвзарӕн хайӕдтӕм цӕуынц алы кары адӕм. Се хсӕн куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ фыццаг хатт чи ӕрбацыд, ахӕмтӕ. Мӕхъиты Алинӕйыл 18 азы ӕрӕджы сӕххӕст. Йӕ рухс фидӕныл хъуыдыгӕнгӕйӕ ныр ӕрбацыд Дзуарыхъӕуы ӕвзарӕн хайадмӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ йӕм сӕвзӕрд ацы бӕрнон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзуархъӕуы нудӕсӕм ӕвзарӕн хайад ӕрбынӕттон хъӕуы скъолайы. Ам ныр ӕртӕ боны дӕргъы райсом аст сахатыл райдайы йӕ куыст ӕвзарӕн къамис. Ардӕм сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ сӕумӕрайсом ӕрбацӕуынц хъӕуы цӕрджытӕ. Санитарон домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Дайте ручку, пожалуйста. Проходите. Абон кӕронбӕттӕн бон схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацыд Мӕхъиты Алинӕ дӕр. Чызгыл ӕрӕджы 18 азы сӕххӕст, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты архайы фыццаг хатт. Тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсы ацы хъуыддагмӕ. Я решила проголосовать, потому Сфӕнд кодтон схъӕлӕс кӕнын, уымӕн ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ арӕх нӕ вӕййынц цалдӕр азы иу хатт, уӕлдайдӕр та абон у ӕвзӕрстыты фӕстаг бон. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бартӕй спайда кӕнын хъӕуы, куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ хъӕуы кӕсын фидӕнмӕ. ЦИПУ-йы юридикон факультеты дыккӕгӕм курсы минӕвар лӕмбынӕг ахъуыды кодта йӕ фидӕныл. Фӕнысан кодта бюллетень йӕ фӕнд. Алинӕйӕн йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ бюллетень урнӕй куы ӕппӕрста, уӕд уӕлдай бӕлвырд банкъардта йӕ бӕрнон хӕс. Тынг бӕрнон хӕс ныл ӕвӕрд ис нӕ бӕстӕйы фидӕн. К нам приходят люди. Алы кары адӕм нӕм ӕрбацӕуынц, схъӕлӕс кӕнынц, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон хъӕлӕс кӕнынц хӕдзары. Фыццаг хатт цы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ хъӕлӕс кӕнынц, уыдонӕн та кӕнӕм лӕвӕрттӕ. Блокнот, ручкӕ ӕмӕ паспорты ӕддаг цъар балӕвар кодтой Алинӕйӕн дӕр. Ӕрыгӕтты хыгъд йӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кодта нӕ республикӕйы кадджын ӕвзарджытӕй иу, нӕ кадджын хистӕр минӕвар 105-аздзыд Сланты Мисурӕт дӕр. Уый тыххӕй йӕм хӕдзармӕ ӕрбацыд сӕрмагонд бригадӕ, ӕнӕмӕнг санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Ӕвддӕсӕм ӕстдӕсӕм сентябры онг уал Дзуархъӕу схъӕлӕс кодта 1100 адӕймаджы. Схъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон Ам, куыд ӕппӕт бӕстӕйы, афтӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнынц ӕвзарӕн мадзӕлттӕ. Нудӕсӕм ӕвзарӕн хайад дӕр йӕ дуӕрттӕ сӕхгӕндзӕн изӕры аст сахатыл, уый фӕстӕ хъӕлӕстӕ нымайын райдайдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Битеты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ кусынц Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр. Се хсӕн дӕрддзӕф хъӕутӕ дӕр. Алы хайады дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц санитарон домӕнтӕ. Ӕвзӕрстыты цыд та фенӕн ис видеоцӕстдарды руаджы. Уӕдӕ сӕ сӕ хӕс ӕххӕст кӕнынц цӕстдарджытӕ дӕр республикӕйы районтӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цыколайы цӕрджытӕ ӕвзӕрстытӕм сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Ӕппӕт санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ адӕм хъӕлӕс кодтой хорз фидӕныл. Бахизӕны се ппӕтӕн дӕр барстой сӕ буары тӕвд, лӕвӕрдтой сын хъӕлӕс кӕнынӕн хицӕн гӕрзтӕ. Районы цӕрджытӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ цыдысты райсомӕй куысты размӕ, фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ цард фӕхуыздӕр уа ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, сӕ алкӕй хъӕлӕсӕй дӕр бирӕ аразгӕ кӕй у. Фулдӕр адӕн ӕрбацудӕнцӕ кустиагъоммӕ, сӕ рӕфти перерыве. Ӕгас партитӕй дӕр нӕмӕ ами ес наблюдательтӕ ке хонӕн, етӕ кӕсунцӕ, мӕнӕ куд цӕунцӕ, куд адӕм куд гъӕлӕс кӕнунцӕ, рӕдуйгӕ куд неке кӕна, хӕран куд неке ракӕна, уомӕ. Ӕвзарӕн къамистӕ ӕрбынат кодтой муниципалон чиныгдӕтты, университетты, скъолаты ӕмӕ ма раст амбулаториты дӕр. Уӕллаг Зджыды цӕрджыты нымӕц у 30 адӕймаджы. Ӕмӕ кӕд ам хъӕлӕс кӕны ӕрмӕст цалдӕр хӕдзары, уӕддӕр ӕвзарӕн хайады ис видеоцӕстдард, стӕй коронавирусӕй хи бахъахъхъӕнынӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сарӕзтой йе нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн къамисмӕ бацӕуын кӕй бон нӕу, уыдонӕн дӕр. Ӕвзӕрстыты алы хатт дӕр бацархайы Дзалаты Екатеринӕ, нымад у бӕстӕйы карджындӕр постхӕссӕгыл. Йӕ хъӕлӕс раттын нымайы йӕ хӕсыл, лӕмбынӕг ӕркастис политикон партитӕн сӕ программӕтӕм дӕр. Ӕвзӕрстытӕ хъӕугӕ кӕнынц. Уый тыххӕй хъӕуынц ныртӕккӕ тынг змӕст у, уынӕм ӕй не гас дӕр, куыд змӕст у алцӕмӕй дӕр, низтӕй дӕр, цард дӕр уӕззау у. Ӕмӕ нын кӕд фӕрӕвдздӕр уаид нӕ цард, ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц. Ӕвзӕрстытӕ ӕртӕ боны скодтой пандемийӕйы аххосӕй. Хъуамӕ ӕвзарӕн хайӕдты бирӕ адӕм ма ӕмбырд кӕна уыцы иу рӕстӕг, уӕдӕ ма сӕйраг хӕстӕй иу уыд бацархайын, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ӕнӕзакъонхӕлдтӕй ацӕуой. Ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ куыстой Рахизфарсы районы дӕр. Ам байгом кодтой 35 хайады. Алы хайады дӕр 11 цӕстдарӕджы, се хсӕн эксперттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уӕдӕ ӕхсӕнадон штабы дӕр уыд цалдӕр кусӕг къорды, цӕттӕ уыдысты ӕвӕстиатӕй хайӕдтӕм ацӕуынмӕ, закъонхӕлдтӕ дзы куы рцӕуа, уӕд. Штаб мах баныхас кодтам ӕмӕ йӕ зонӕм, мӕнӕ участоктӕй нӕм исты хабар куы уа, уӕд чи ацӕудзӕнис, уыдон уже бӕлвырдгонд сты. Стӕй нӕм куы нӕ дзурой, уӕддӕр нӕхӕдӕг афтӕ сплан кодтам, ӕмӕ цӕуӕм, участоктӕм цӕудзыстӕм. Ӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕд ӕркӕсдзыстӕм рӕстдзинад равзарынмӕ. Сабыргай, ӕнӕхъӕрӕй, ӕнӕзагъдӕй ӕмӕ хъуамӕ рӕстдзинад равзарӕм адих кӕнӕм уыцы хъаугъа хъуамӕ дихгонд ӕрцӕуа бынаты мидӕг. Ӕвзӕрстыты архайынмӕ регистраци скодта 4000 цӕстдарӕгӕй фылдӕр. Уыимӕ ма хъӕлӕс кӕныны цыдмӕ сӕ цӕст дардтой блогертӕ дӕр. Ӕртӕ боны дӕргъы разӕнгардӕй архайдтой. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ хайӕдтӕ ифтонг сты видеоцӕстдарды системӕйӕ. Гугкаты Иринӕ, Дзыгойты Алинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штолф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.